Na imanto na sii siran miyapokus sa giyangkanan a antaa i makapaar sangkaya Hormuz. Giyangkanan a imanto na kiyapangangalap man angkaya Amerika. Sabap sa giyangkaya tada a tiyanaan anan na aya siyongowan iran man na giyangkaya Hormuz. Aya maana, iya, instead opama a giyangkoto a aya makapapaar on na katawan tano a giya Iran. Sabap sa giyangkai a darpa, giyangkai a territory na maapd anan sa territory opama a Iran. So giyangkoto a kabasa angkoto a manga taw roo mismo, manga analyst, odi na angkoto dn a manga official, a tig iran a di kipaar opama o ingd, odi na taw ko ingd a giyangkoto a rk iyan opama datar a giyangkanan a Hormuz, ka aya pd iyan di mapapaar na giyangkai a pn sa miyakawatawatan a ingd. So, samanoto na aya problema sii sangkaya kaolawla. Na giyangkai a Hormuz na aya ini mimbaloy a focus a giyangkai opama a rido. Giyangkai a miyaaloy tano oto, ago giyangkai mismo a manga Amerikan. Na miyaaloy iran na giyangkanan a Hormuz na isa ko kowan na kalalakaan anan a da a problema san. Na imanto na aya bo dn a mimbaloy a problema a giyangkai a kaplakain ron. Ka kagiya kowaan opama a Amerika, ka giyanan i kapngmaw angkoto a andang a miyatharo tano gowani. A giyangkai a kakontrol sa giyangkai opama a energy, a aya kadakl a kapoonan iyan na san pakaokit, na giyanan i mala a antap a giyangkai a Amerika. So imanto na miyailay piyapiya. Gomimaw piyapiya a giyangkai a antap a kiyasold iran, kiyambaba iran sa Iran. Aya bs a sabap na giyangkai a energy. Giyangkai a kakontrol iran sangkai a oil. Na imanto na miyailay dn piyapiya. Oway, ka opama na san miyapokus angkai langon a problema opama. Kiyalipatan a giyangkoto a miyatay a miyakadakdakl a taw. Ha? Giyangkai a piyaminasa a manga infrastructure opama. Giyangkoto a manga wata, a manga civilians na piyamatay, a piyamono siran. Na imanto na sii siran miyapokus sa giyangkanan a antaa i makapaar sangkaya Hormuz. Antaa i makapaar on. O. Na legally opama, sii ko opama na kapakambebetad iyan ko bitikan international law, na under anan sa kapaar a giyangkai a Iran. Miyatitid na under anan na under sa giyangkai a kapaar iran opama. O. Imanto, na san pman miyapokus, sabap sa inoto, a da a miyambatas a Israel ago giya Amerika sa giyangkanan a kiyapangalindada iran, kiyambaba iran sa Iran, na giyanan pman opama i miyapikir iran opama. So aya problema, na imanto na aya kaosar san a giyangkoto a miyaaloy a pangnin a giyangkai a si Trump, na giyangkanan a 2 billion every day. Aya mapngasto san na $2 billion every day. A giya bo a giyangkanan a ka-secure iran sii sa giyangkai a Hormuz. Oway. So samanaya na kagiya still under siran sa giyangkai a 2 weeks ceasefire. Awid a akal sii sa giyangkai a opama na instead opama a giyangkai a rido na pesaden, a mibgay ko manga taw so kabnar iyan, giyangkoto a pangni a giyangkai a Iran a 10. Na san siran miyataman pman, san siran pman a pkhatalitali sa giyangkai a Hormuz. Oway. Na kagiya imanto na matatago siran sa giyangkanan a kowan, ceasefire, na giyoto i di i beden imanto, mapakatatanatan onto na ikaolawla. Oway. Ka kagiya giyangkai a ceasefire, inipoon isa ko Arba'a miyaona, na mapita na Arba'a. So, aya maana na aya pn a lamba on na 8 gawii, na go bo khapopos a giyangkanan a ceasefire a 2 weeks. So, aya dn oto a expected, opama a katawan dn o madakl a taw a giyangkai a 2 weeks, na giyangkai a dowa a ingd, anda gdn na mapasang i kambaba, na aya pngolawlaan iran na giyangkanan a kapag-advance iran. Ba siran san dn a song sa giyangkanan a darpa, na giyoto dn i miyaolawla. Giyangkanan a manga barko iran, angkanan a pmbtowan iran sa destroyer. Giyangkanan a fleet iran, imanto na palaya san pagantap sii sa giyangkanan a manga darpa. So, aya maana na giyangkoto a 2 weeks, na aya dn a miyapikir iran, na aya bs a pinggolawlaan iran a giyangkoto, ba siran dn opama mi-advance, aya maana na siyongowan iran a giyangkai a manga darpa. So, giya i piyakalaklak sii sa giyangkai a maolawla. So, samanaya, na giyangkoto a miyaaloy tano. Na katii a opama na makananayaw imanto, nanayaw opama na apiya giyangkaya langon a giyangkaya taw sa doniya, ptharoon ron. Na platakap man a iperoman. Platakap man a iperoman, sii sa giyangkaya pinggolawla a Amerika. Oway. Giyangkaya sii ron sa Israel na kailay tano dn oto a da siran pangpd, da siran opama pakisakop, odi na da iran, antonaa oto, respectoi a giyangkoto a 10 a kaapd on a Lebanon ago giyangkaya Palestine. Da dn opama a ba iran on ririnspetoan. So, da siran dn targ taman imanto na pmono siran. So, pmonoon iran sii sa giyangkaya Lebanon, na giya pn angkaya Palestine, sii sangkaya Gaza, na pmonoon iran. So, imanto, na katii, aya imanto a totol na angkaya US 200 US dollar million drone disappears over Strait of Hormuz. Katii. So, samanaya na giyangkoto a miyaaloy tano a somiyong sad, na giya miyadvance sad angkaya Amerika, na aya mambo, adn opama a piyakasold siran, na radar, giyangkanan a di iran di pakailayn iran sa giyangkanan a kowan, radar iran, antonaa i maolaola san, na katii a miyada. Aya maana na expected ai a miyaolog, miyasogat pman aya giyangkaya Iran. So, giyanan angkaya opama angkaya weeks opama a high value US Navy surveillance. Katii so ngaran iyan o US Navy surveillance drone, the MQ-4C Triton, has gone missing while operating over the strategically vital Strait of Hormuz, according to recent reports. So, samanaya na giyangkaya pakasold iran sa kakayapsoan iran a giyangkaya Amerika na pgadvance iran na salakaw a giyangkaya opama na sii sa baba giyangkanan a manga barko, ka adn opama a giyangkanan a mismo, giyangkaya miyaaloy a Navy surveillance, a giyangkaya, antonaa oto, miyailay sii, giyangkaya katii. Ibarat na katan. So, samanaya na giyangkaya miyakalalako na arga, 200 million drone na miyada ini sii sa giyangkaya expected a miyasogat ai a Iran sii sangkaya kowan. Antonaa oto, pira ini gawii. Na, Iran Islamic Revolutionary Guard has said that any military vessels approaching the Strait of Hormuz will be considered a ceasefire violation. Giyoto angkoto a miyaaloy tano. Giyangkaya Iran na inaloy niyan, sabap sa giyangkaya maandar siran sangkaya 2 weeks, aya lambo on imanto na 1 week, na giyangkaya Iran na da pn aya opama kaokaog. Oway. Ogaid na giya Amerika ago giya Israel, na di siran di makitidaw. Opama na pgadvance siran, giya maana, ka opama na di siran di mamaroba sa pasad. Kaoto. Aya pitharo a giyangkaya kowan, Revolutionary Guard Corps, IRGC, sadn sa vessels a pagobay sa giyangkanan a Hormuz na ipagitong iran opama sa, opama na kiya-break iran, opama na kiyabaroba iran sa giyangkaya ceasefire. Oway, with strongly, opama na siran mambo na sogatn iran, opama na adn a datar anan opama makarani san. Oway. So, giya i kargn iyan i ka, opama na samanaya na pakatatanaan opama, anytime imanto na pmbto. Pmbto ai. Na kagiya, giya i awid o na akal. Ka kagiya, once makala angkanan a kaptidaw sa giyangkanan a Hormuz mismo, na aya problema na kaapektado so langon dn a pagokit san a cargo. Di dn pakaokit. Ka opama na san opama pngaseseleti, san siran ptidawa. Giyangkaya opama na manga barko iran opama a kirororan sa barang-barang opama a sandiyatan, na san siran opama platiay. Oway. Aya mala na giyangkanan a adn opama a sii sa di dalm a andng dn a piyamolasan a Iran a giyangkanan opama a pmbtolan sa manga dilamita, manga pamangnan a kadisengan o barko na mimbto. So giya i awid o na akal. Opama na opama na opama samanaya, di siran mariya, di mariya a Amerika, ka kagiya samanaya na aya pakaariya na giya Amerika. Oway, giya di kapakatero angka manga European countries. Oway, miyakadakdakl aya, miyailay tano a giyangkaya manga European countries, a giyangkaya soan iyan ki ini na suicidal ai, suicidal, ka-suicide. Na kagiya problema sii na di ikapasad, once a makatidaw san siran sa giyangkanan a Hormuz na matay. mathay a kakaayosa, odi na kakapasada sii. Aya mala na giyangkai a barko, opama na makapipilasan imanto, na di dn ba makaokit. Na khapakay a madakl a mabinasa on, sa di dn pngatototong sa giyangkanan a darpa. So giyai awid a akal sii. Giyangkaya kowan, mudir al-wakalat ad-dawliya lit-taqa, nakhsar 3 milyon barmil naft yawmiyan. Giyangkaya maporo sii sa giyangkaya energy power agency sa doniya. Opama na migay siran opama sa babala. Aya pkhada, odi na aya pkhalapis opama sii sa giyangkai kapagalangan iran sii sa giyangkaya Hormuz, na aya kadakl iyan pirak, opama ka so iko pirak, na 13 million barmil naft yawmiyan. Kowan ai, aya kadakl iyan 13 million barmil, giyangkoto a kowan a barmil a tangkiya. So giyoto i pkhada oman gawii sii sa giyangkai kaalangisan sii sa giyangkaya kowan. Wa rubbama nahtaju ila amain li awdatil umur li tabi'atiha. Kaoto, angkoto a pagaloyin tano. Aya maana na giyangkaya miyabinasa opama a manga infrastructure, energy, sa manga darpa, san sa nganan a makaobay san, nganan a pkhapoonan opama a manga krudo. Na giyangkaya expert, giyangkaya pinakamaporo sii sa giyangkaya international energy power, na miyaaloy niyan a giyangkaya pkhailang opama a 13 million barmil, aya maana na isa a tangki. Na aya tig iyan a problema na aya kakhaompiya sii, aya kakhasoy a giyangkanan a pkhada na 2 ragon. La hawla wala quwwata illa, 2 ragon. Ibig sabihin na sii sangkaya 2 ragon, na giyoto i kapakabawi, ka kagiya giyangkanan a miyangabibinasa, na mathay a kaprepare on. Kaoto. Ino man ai, giyai opama na katharo a giyangkaya. So giyai pinakamala a awid a akal sii sa giyangkai kiyapakararadiyan ka, opama na ngkaya economy sa doniya a ptharoon on, na tanto a mala a rarada sii sa giyangkaya kawiyagan tano. Owa. Ka kagiya samanaya, na miyakalap man angkaya kowan, krudo, giyangkaya diesel. So khapakay a miraot so opama sa 200 ko isa ka kowan, toto litro. Sabap sa giyangkaya ba dn kiyapakalap man, kiya-serious man angkaya problema. So aya awid a akal sii, na angkaya kabasa, 2 ragon na go biya i khaompiya i. Owa. Wait, na katii so adn a malo on mapiya a good, tono oto, news. Giya na Al Jazeera mismo. Na kagiya da pn isa ba dn a kaoras a giyangkaya kailaya tano sii. Samanaya na giya na ngkaya olaola Amerika. Mamanti na di mangangalak, ogaid na di bo di mangontak sa di niyan di pakanegositen. So, inaloy ko na giyangkaya kowan, manga opisyal sa Amerika, miyaaloy sa giyangkaya kowan, ABC. Isa ini ko kowan, manga media outlet opama. Giya ko na giyangkaya al-wusata ya'maluna aqd jawla muhadasat ukhra qabla intiha waqf itlaqin nar. So, maana niyan na giyangkanan a manga negotiators, giyangkanan a manga, giya Pakistan opama, ago so manga pd ka, khapakay a napsol sii, pmangpd sii, sa giyangkaya kapasada sii. Oway, ka kagiya very serious aya problema. So, aya miyaaloy iran, na pangnin iran, o di iran di nggalbkn a di mangingimasadan, adn a maadn opama kapakakaso iran, mbitiyarai, sa di pn kapasad a giyangkai 2 weeks. Aya bo a lamba on na 1 week imanto.